Emil Rosing, vloggerni siullermi. Ullumikkut sammissavarput assiataaseq suliaralugu. Taannalu printertissaara 1 gange 1 meterinngorlugu. Siullermik taanna assilinikuuara avannaani 2015-imi. Umiatsiaat ingerlasoq sukkalaartumik. Ilulissat immaqa 5 meter missaani unisitsigisoq saneqqukkatsigu assilippallakkakku sunaaffa qamanaarujussuarlugu. Taava kisianni takussavarsi qanoq suliarineriga. Imaanngilaq oqaluttuutissiassi qanoq assinik suliaqartassasusi. Kisianni una assi takutiinnassavara qanoq uanga suliarinerlugu qanoq naammassinerlugu. Nå, aallarteraartaavani. Ja, aajuna assi suliassarput. Aajuna tassa originalia. Qaamasorujussuugami. Ajutuugaq kisianni torrallataq takussavarsi. Qaamassusaanngilluinnarlugu. Immaqa siaka uani. Kontrastia qaffalaarlugu. Naa, qaappallaalaarpoq. Taava highlightia nunguarlugu. Uanilu sinnera tunngaarlugu. Clarity immannguannaq uani atussavara. Annertunarujunngilara. Naajap uani tarrartaa qaammartilaassavara. Aana shadows. Tarrartaa qaammalaartoq malugaasiuk. Yes. Taava angissusaa 1 gange 1 meteritut perusukkakku. Taava nammineerluni portussusaa silissusaalu assigiilerpaa. Taava mikrofonia nakkaannaajuppoq. Ja, taava uani qalipaataa sakkortusilaassavara. Immannguaq, imaarsuaq ingasaannagu. Siaka uani ajorinngilara. Skarphed qaffallugu, immaqa 80 missaanut. Taava takussavarsi. Qaqortuinnaaguni una tassa imaappoq assi tamaavimmi skarphed sakkortusissaaq. Maaliutsigu qernertoq tassa skarphed susoqassanngilaq, qaqortortaa skarphed qaffanneqalissaaq. Iluliartaa ilanngukkusuppara. Taavalu naajartai siaka. Taava una 50-imut piuaannanngippat uterfigeqqikkumaarparput allami suliaqaluarmat. Una qaamariarmat oqaluttuarisarinngilara. Taava uani takussavarsi ukua piissavakka. Suu, taakkua nungullugit. Ja. Taava assiliissutip linsitaa pujoruleqalaartarnermik. Imaluunniit salikkaluarlugu assiliissutit iluaniittoqarsinnaasarami pujorulinnik. Taava uani takussavarput peqarnersoq. Aakkua marlukasiit. Una. Unaallu. Ja. Pioreerpoq. Taava tassa taanna assi printertissavara 1 gange 1 meterinngorlugu. Taava taanna tikippat ammartissavarput takussavarput qanoq issanersoq. Kisianni nassaanngitsoornikuusungaana assimik taamatut angitigisumik printerisinnaasumik pappiaraq kissaatiga tassa imaattoq issulaartoq, qeratalaartoq, qillittoq. Taamaattumik nassaanngitsoorama taava allakkut piniaannarpara pappiaraq maninagululaalaartoq imaarsuaq. Taava kisianni 1 gange 1 meter ungasilaartumik isiutsigu malunnarujussuarnavianngilaq. Pissanganarpoq qanoq issanersoq ammartinnera takuartigu. Ullumi tikikkami ammartilaartigu. Takuuk, peqititersimagami. Ja, too bad. Ajorami. Tamanniarli. Tassa taamaattoqarsinnaagami. Qilanaaraanni, 20-anni ajortoqartoq. Danmarkiminngaanniit aallaliikkama. Sapaatip akunnera tulliani aallartussaavunga. Kalaallit Nunaannut. Taava Kalaallit Nunaanni filmiliuassaqarnerujussuussaanga assiliinermut tunngasinnaasunik. Massakkut Danmarkimi ulapikuinninni arlaannik assilisassanik ujarlerpiarneq ajorama. Utoqqatserpungalu taama sivisutigisumik utaqqisinnikuugassi Facebookimi kammakka annerusumik. Aatsaalli massakkut siullermeerlunga. Taava tulliani takumaarparput immaqa nunatsinni torrannerulaanik takusalissaagut. Bye.